Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah wa Sya'bana syahri wa Ramadana syahru ummati." Sadaqallahul azim wa sadaqar rasulun nabiyul karim. Amma ba'du, hadirin wal hadirat, kaum muslimin dan muslimat, para pendengar dakwah yang dirahmati Allah. Marilah sama-sama segenap lapisan garisan puja beserta pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat sidroe Po Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiranya Allah bak malam nyang mulia nyoe mantong neupeusinggah umu nyang panyang, mantong neupeusinggah nikmat panghulée nikmat keupada geutanyoe bandum, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah ka neubri keuseumpatan dan keuseuhatan keupada geutanyoe sehingga geutanyoe ka hadir bak malam nyang mulia nyoe. Hadirin sidang pendengar dakwah yang dimuliakan Allah. Neukheun lé Nabi, "Inna Rajaba syahrullah," sesungguhnya Rajab buleuen Allah. Pakon Rajab buleuen Allah? Meutanyong lé ureuëng, meusti teungku Rajab buleuen Allah, Syakban teupo buleuen, Dzulkaidah teupo buleuen, Muharram teupo buleuen, Safar teupo buleuen, Rabiul Awal teupo buleuen, peue buleuen nyan kon buleuen Allah? Jawaban, ubena buleuen mandum buleuen Allah. Teuma keupeue geukheun Rajab buleuen Allah? Saban lagée geutanyoe ma aneuk. Geutanyoe na aneuk teumeunam meusti. Ikheun lé gob kajak laju bak bapak Teungku Maé ka lagée. Keupeue ikheun bapak Teungku Maé? Padahai aneuk gobnyan kon Maé mantong, Maun pih na. Kon i Ramli mantong, i Ramlah pih na. Kon i Hanafi mantong, i Hanifah pih na. Kon i Syafi'i mantong, trok bak i Syafi'ah pih na. Tapi pakon ikheun bapak Teungku Maé? Mungkin Maé nyoe saboh lagawan nyang jeuet keu teungku. Ataupun meunyoe kon ikheun bapak Teungku Maé, kajak laju bak bapak si Maé. Maka pakon ikheun bapak si Maé, pakon han ikheun bapak si Maun? Mungkin si Maé nyoe aneuk nyang tuha. Berarti na keulebihan. Ya. Meunyoe meunan Rajab juga ada keulebihan. Keulebihan buleuen Rajab, ya, neupeugah lé Nabi, antara laén Rajab nyoe meutuléh ra jim ba. Rajab. Ata bunoe tatanyong ladôm di ureuëng Aceh, tatanyong nyoe peue buleuen? Rajab. Na nyang gaya-gaya jab bak kheun buleuen. Meutamah Rajab. Sebenarnya meutuléh Rajab. Ata ureuëng Aceh nyoe galak that bubleue-bubleue bahasa. Meusti contoh, uroe phon geupeugét donya lé Allah, Ahad. Ahad bahasa Arab satu. Ahad itu wahid. Wahid satu. Entée keunong bak ureuëng Aceh kon Ahad, kheun Aleuhat. Pane Aleuhat? Mungkin ureuëng Aceh karena galak éh-éh sabe, maka geutamah Aleuh. Isnani, isnain dua. Entée trok bak ureuëng Aceh, seulanyang. Ya, udah meupeuleueh. Taboh nan ureuëng Ismail. Ismail nyan kon nan Nabi. Teutrok bak ureuëng Aceh, Maé. Teuka-teuka lam kitab hana tuléh Maé. Taboh nan Abdul Muttalib. Teutrok bak ureuëng Aceh, Italib. Meupeuleueh bahasa. Nyan, jauh that bahasa meupeuleueh. Nyang gura, geutanyoe meunyoe ata gob, beutôi takheun. Meusti contoh, nan, soe nan Presiden Amerika, W Bush. Ipo i abah deungoe. Soe nan inong Ikang Fauzi nyang jeuet keu anggota dewan, Marisa Haque. Bakal kalah na. Eunteuk nan ureueng droe teuh ka hana rôh bak takheun. Ya, nyang keujeuet nyoe buleuen Rajab. Rajimba. Sedangkan Rajab itu tiga huruf, na makna masing-masing. Ra yang pertama rahmatullah. Rajab nyoe buleuen geuplè rahmat lé Allah. Meutanyoe lé ureueng peue mandum meurumpok rahmat, Teungku? Meunyoe geutanyoe hana tajak bak jalan nyang geuplè rahmat, han mungken geutanyoe meurumpok rahmat. Ka, itu yang pertama, tasingkat-singkat. Yang kedua, jim, jim jurmul abdi. Jurmul abdi adalah dosa seorang hamba. Di mana buleuen Rajab, buleuen geupeuampon dosa lé Allah. Keu soe geupeuampon dosa? Keu ureueng nyang tem lakèe amphon. Contoh lôn peugah nyoe taubat. Taubat sidroe ureueng Majusi di masa Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri rupanya bak lorong gobnyan, meusti lagèe nyoe na lorong keudéh, toe-toe rumoh Hasan Al-Basri na sidroe ureueng tukang seumah apui. 70 thon ka geuseumah-seumah apui. Rupanya di ureueng nyan keuneuk maté geuh, teungoh sakratul maut. Rot that na doa geuh. Ureueng laén ka abéh jak-jak, na sidroe ureueng geupakat Hasan Al-Basri. "Hasan, ada apa?" "Jak tajak bak si pulan," nan ureueng Majusi nyan Simun. "Jak tajak bak Simun, Simun sang brat sakét." Geubeudôh Hasan Al-Basri geujak. Rupanya trok keunan Hasan Al-Basri geuduek di sampéng ureueng Majusi nyang seumah apui nyan keuneuk maté. Geutanyong lé Hasan Basri sikrek, "Mun, ada apa, Hasan? Pakon kah han katamong lam Islam?" Ijaweueb lé ureueng Majusi nyan, "Hasan, ada tiga macam penyebabnya saya tidak mau masuk Islam. Lhèe macam seubab nyang na bak ureueng Islam sehingga lôn han lôn tamong Islam." Geutanyong lé Hasan Basri, "Peue ata lhèe macam nyan, cit tulông kajelaskan satu persatu." Ijaweueb lé ureueng Majusi nyan, "Nyang peurtama, Hasan, lôn han lôn tamong Islam. Ureueng Islam sabe-sabe peugah beunci keupada donya. Sabab donya nyoe tipu daya, donya nyoe mal'un, dunia ini dilaknat oleh Allah. Ureueng Islam sabe-sabe peugah beunci keu donya, keupeue talét donya, donya nyoe akan tinggai." Sabe-sabe bak babah ureueng Islam lagèe nyan. Tapi kenyataannya, yang sering saya lihat, umat Islam selalu mengejar dunia. Gadôh lét donya. Nyoe keuh nyang sering tapeugah ilèe. Rata ureueng peugah, "Donya nyoe mandum akan tatinggai, donya akan tawoe, Allah tinggai mandum, peue tamita, peue takarap donya, donya akan tinggai." Tapi di ureueng peugah pih nyan karap. Teubayang ureueng, eunteuk takheun donya, eunteuk bayang ureueng, eunteuk takheun donya adalah rumoh nyang raya. Jadi meunyoe ureueng lalè geupeugah rumoh raya-raya, geupeugah lé ureueng gasien, "Peue takarap that rumoh raya-raya, nyan mandum donya, teumaté tinggai mandum. Sang-sang rumoh raya tinggai, meunyoe rumoh ubé-bé bu kulah, jeuet taculok lam kubu." Meunyoe tabloe moto barô, geukheun lé ureueng gasien, "Peue tabloe moto barô, óh teumaté mandum tinggai." Jadi peue cit tabloe, itangén nak jidalom lam kubu. Jadi teubayang geutanyoe hanya ureueng kaya nyang dipeungeut lé donya. Ureueng gasien hana dipeungeut. Pakon? Sabab meunoe, ureueng gasien teuh meugreb lalè ngon manok. Pulop-pulop manok. Jadi manok nyan kon donya, peue cit nyan manok akhirat. Malam-malam Jumat lalè taloe jalan geumeukat boh rambot, lalè taloe jalan geumeukat boh drin. Nyan kon donya. Nyan boh drin akhirat. Seolah-olah itu bukan dunia. Padahai mandum geutanyoe. Ureueng gasien lalè ngon donya, ureueng kaya pih lalè ngon donya. Meunyoe meunan umat Islam peugah benci keu dunia, tapi umat Islam itu tertipu daya oleh dunia. Makanya penyebab pertama Hasan, lôn han lôn tamong Islam. Satu. Yang kedua, ureueng Islam mandum peugah-peugah mandum yo keu maté. Tanyoe akan maté, tanyoe akan talop lam kubu, lam kubu nyan na peusoalan kubu, akai tanyong lam kubu meunoe-meunoe, ata bulan, sampai cerita keu maté. Tapi umat Islam itu sebenarnya tidak membuat persiapan untuk mati. Awaknyan mandum hana peugöt persiapan keu maté. Meunyoe sangkira ureueng peugöt persiapan keu maté, dub na jai maté watèe tsunami ureueng. Itu satu contoh kepada geutanyoe. Meulalè teuh ureueng geutanyoe lalong lam ibadat, peugöt persiapan keu maté, tapi ternyata maté nyan hana jeuet keu peringatan. Yang sering kenyataan saya lihat, Hasan, ureuëng Islam lupa pada mati. Maka ini penyebab kedua saya tidak mau masuk dalam Islam. Geutanyong lé Hasan Basri, si macam tu cit ka peugah lom. Nyang keulhèe Hasan, lôn hana tamong Islam. Ureuëng Islam mandum jipeugah pada satu saat mereka akan berjumpa dengan Tuhannya. Tanyoe akan meurumpok ngon Allah, akan takalon wajah Allah, pakriban Allah. Uroe nyoe ureuëng Islam pakon jipeugah keu kamoe, "Hai, peue taseumah nyan, nyan mandum mata hana, nyan kon Tuhan, jih kon Tuhan." Tatanyong bak awaknyan, nyang teuh Tuhan cit. Tatanyong bak umat Islam. Jipeugah lé awaknyan, "Tuhan kamoe hana berbentuk, meunoe hana meudeh. Singoh pada akhirat kamoe akan meukalon Tuhan kamoe." Tapi ternyata umat Islam buet nyang jipeubuet bak uroe nyoe, buet jeuet keu murka Allah. Pajan meurumpok awaknyan ngon Allah? Ikheun lé Majusi nyan. Nyoe keuh lhèe macam nyoe Hasan lôn hana lôn tamong dalam Islam. Di Hasan Basri geudeungoe meunan jipeugah Majusi nyan, rab reuloh dada, meugudum-gudum jantong. Ingat Hasan Basri, cukup tajam mata batinnya ketimbang nyoe sebenarnya cit tutoe-tutoe ulama kamoe nyoe, ka salah tutoe ka rubak jih. Untông Hasan Basri trok uroe nyan, adak meugeutanyoe teungku payah takeubah KTP, cok KTP kah keudeh jak woe ju malée. Nyan tutoe ureuëng Majusi. Geukheun lé Hasan, "Hai, meunyoe meunan, ikah 70 thon ka kaseumah apui, padum thon ka kaseumah apui?" "70 thon, Hasan." "Kah 70 thon kaseumah apui, lôn 70 thon kuseumah Allah. Bak uroe nyoe tapeudeb apui, taculok jaroe dua-dua lam apui. Meunyoe beutôi ata kah, kah hai pajoh, meunyoe beutôi ata lôn, lôn hai pajoh." Blom geupeudeb apui lé Hasan. Geuculok aju jaroe Hasan Basri lam apui, rab sijeuem lam apui hana tutong. Untông Hasan Basri jak, adak meudroe kujak, dak jeunla kukrong. Akli han teujeuet teungku. Ipeukhém lé Majusi likot, jak lom laén lom dua teuk. Ternyata Hasan Basri geuculok ju jaroe hana tutong lam apui. Ieu lé Majusi nyan, nyan kujeuet droe. Peuthat droe keu 70 thon ka kuseumah apui. Geuculok, geusuet jaroe Hasan Basri, ikheun lé Majusi, "Hasan, jadeh kutamong Islam." Adak meurôh tanyoe jak kutaseuôt, jadeh kutamong rak kah, saban kée ngon kah. Rupanya ikheun lé Simun nyan peunyeumbah api, "Hasan, lôn uroe nyoe lôn tamong Islam deungon catatan, tahôi ureuëng-ureuëng tuha beupadum droe, peujabat-peujabat daerah nyoe. Alheuh nyan Hasan, bila lôn maté, tulông gata nyang seumanoe lôn beungon jaroe gata. Gata nyang peukubu lôn beungon jaroe gata. Alheuh nyan Hasan, nyang teurakhir, tatuléh saboh surat, surat jaminan bahwa lôn han geuazeueb lé Allah singoh. Ya, watée maté lôn, tacok surat nyan tapeureugam lam jaroe lôn. Keuneuk peurumpok ngon Allah, keuneuk peuleumah surat jaminan nyan." Di Hasan Basri teukeujot geubai peugah, "Kutem tamong Islam," geutuléh ju surat. Plak geutuléh, geuteken lom, plak geuteken. Tidak kena azab sama Allah. Puhom geuh ka geutuléh. Geuhôi ureuëng padum droe mengucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Dia menghembuskan nafas yang penghabisan. Geucok Majusi nyan geuseumanoe lé Hasan Basri. Óh lheueh geuseumanoe, geupeugah phan, alheuh nyan geuseumbahyang, geucok geukulub lam kubu deungon tangannya. Geucok surat ata geutuléh lé Hasan Al-Basri, geugulong-gulong surat nyan, geupeuduek bak jaroe, geupeumat bak jaroe, sehingga geukubu. Eunteuk malam meuhan jiteungeut Hasan Basri, simalam beungoh hana teungeut geuh, ingat geuh nyan nyang ka gura. Keupeue kujak tuléh surat bahwa jaminan han geuazeueb lé Allah, meudroe koh hana kutu'oh lom nyoe, kiban kutuléh jaminan keu gob. Nyoe ka meuramah. Droe ku teungoh buhuk, kutulông ureuëng buhuk lom. Meudroe koh hana surat jaminan han geuazeueb lé Tuhan, kiban kutuléh keu gob, nyan nyang ka gura lom. Rupanya teungoh geupike-pike nyan lé Hasan, blak teungeut geuh. Watée teungeut Hasan, meunan teungeut geuh, geulumpo lé Hasan Basri, Majusi nyoe muka jih cukup bercahaya-cahaya lagée buleuen purnama, pakaiannya begitu indah, dia memakai mahkota bak ulée cukup tari. Surat bak jaroe. Geutanyong lé Hasan Basri, "Eh Mun, mukamu begitu bersinar bercahaya, ada apa gerangan?" Ijaweueb lé Simun peunyeumbah api nyan, "Hasan, dengan satu kata-kata, asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allah membebaskanku daripada api neraka. Kon karena surat jaminan gata, Hasan. Meunyoe meunan nyoe pat surat jaminan nyoe mantong tacok pulang tadi. Geuramah laju lé Hasan Basri. Brok teukeujot keuh, ban geukalon lam jaroe ka na surat jaminan nyan lom pulang. Sehingga neukheun lé Hasan Basri, "Ya Allah, si penyembah api 70 tahun dia menyembah api, dengan satu kata-katanya telah Kau ampunkan dia." Ka neupeuamphon jih Allah. Bagaimana dengan diriku, 70 tahun sudah kusembah dirimu, ya Allah. Apakah Kau tidak akan mengampuni diriku, ya Allah? Nyan geulakée amphon lé Hasan Al-Basri. Hadirin yang berbahagia, nyang peureulée peugah Majusi 70 thon. Ka iseumah apui, dengan satu kalimah saja dia diampunkan oleh Allah, geuteurimong taubat. Ka, nyang keudua, jim jurbun ati. Nyang keulhée, Rajab bunoe rajim ba. Ba nyan birrun, keubaikan. Buleuen Rajab, buleuen geublée keubaikan lé Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan keubaikan nyan teutumpah kepada geutanyoe banmandum bak buleuen Rajab nyoe. Hadirin yang berbahagia, di antara sekian banyak peristiwa Isra dan peristiwa di buleuen Rajab, peristiwa yang luar biasa, peristiwa Isra dan Mi'raj. Ci tatanyong bak ureuëng pakon Isra Mi'raj, teuntée jawaban sama-sama ka tamaklum. Isra dan Mi'raj nyan adalah untuk jak cok seumbahyang. Ci tatanyong bak ureuëng lom, keupeue jak cok seumbahyang harus Nabi beurangkat jak cok seumbahyang? Pakon han geuwahyu mantong meulalu malaikat? Sabab ubena ibadah-ibadah nyang laén mandum geuwahyu lé Allah. Pakon seumayang Nabi harus beurangkat jak cok? Meunyoe tapeugah ngon bahasa geutanyoe, pakon seumayang han geu-SMS mantong? Keupeue Nabi harus beurangkat? Nyoe keuh inoe meunandakan bahwa leubeh ibadah seumbahyang ngon ibadah nyang laén. Seumbahyang hana jalan untuk tinggai, terkecuali ureuëng inong. Ureuëng inong jeuet tinggai. Contoh lôn meupeugah, sidroe sahabat Nabi geumeukawen na peurumoh geupeuet. Peurumoh geupeuet droe. Bak saboh uroe geucok peurumoh geuh ban peuet geupeuduek. Geupeuduek ban peuet jipeuduek. Peurumoh sahabat jipeuduek ban peuet, hana paké-paké. Di peurumoh geutanyoe iduek seumawai saboh, i Bireuen saboh, i Siwa Bete, jak i Bireuen nyang paké keudeh. Dak meudeh nyang pat iduek seumawai saboh, di Bireuen saboh, keupeue jak Siwa Bete keudeh jak nyang paké, i meusaja keudeh. Peurumoh sahabat jipeuduek ban peuet hana karu-karu. Seunyum ban peuet. Bak siuroe geutanyong lé sahabat nyoe, tanyong lé lakoe bak peurumoh, "Adinda, adindaku beureuempat, na lôn cut abang, na kamoe cut abang. Lôn tanyong saboh peurtanyaan, tapi beuseb alasan. Bila salah bak tajaweueb, meunyoe hana lé nyan hanjeuet saban jawaban. Meunyoe saban-saban tiru ata gob nyang gata ban peuet, teutap lôn taleuek lhée teumandum." Peuet ban peuet peurumoh nyoe teukhém-khém bak ureuëng muphom-muphom. Adak meupeurumoh geutanyoe nunggu ban peuet lakée idin, mubuet laju, adak nan taleuek pih ka taleuek droe ku. Awai jih taleuek geutanyoe. Peuduek ban peuet geutanyong, "Adinda nyang peurtama, lôn tanyong bak gata beuseb tabi alasan. Seumayang siuroe simalam padum rakaat?" Geujaweueb lé inong nyang geuphon, "Ilôn cut abang 17 rakaat siuroe simalam." Geutanyong peue alasan siuroe simalam 17 rakaat? Leuhô peuet cut abang, tambah asa peuet jeuet lapan, tambah meugrib lhée jeuet 11, tambah isya peuet jeuet 15, tambah suboh dua rakaat jeuet 17 rakaat siuroe simalam. Oh, paih alasan. Seulamat, seulamat. Tapi kalau teuntée seulamat teuh-that, lhée teuk paih, meunyoe salah awak nyan gata lhée cit ulanta. Oh, mudah-mudahan seulamat lôn. Nyang bak inong nyang keudua, adinda nyang keudua, lôn tanyong bak gata, seumayang siuroe simalam padum rakaat? Ci jaweueb hana ci tiru-tiru ata gob, beuseb alasan. Jijaweueb lé inong keudua, "Lah 15 mantong." "Ma peue 15, peue alasan?" Jijaweueb, "Meunyoe keunong uroe Jumat, soe nyang ka seumayang peuet rakaat?" Maka uroe simalam takeunong uroe Jumat, kon, Jumat kon dua rakaat seumayang. Keumbali 17 takoh dua, ka tinggai 15. Oh, nyoe, seulamat. Seulamat gata dan seulamat inong geuphon. Tapi kalau teuntée jih, dua boh tu keuh. Dan nyang bak inong nyang keulhée, i gata cut adék, siuroe simalam padum rakaat seumayang? Jijaweueb lé inong nyang keulhée, "Ilôn cut abang 11 dah." "Peue alasan gata 11?" Geujaweueb lé inong nyang keulhèe, "Meunyoe tamusafir cut abang, jeuet takoh leuhô dua rakaat, asha dua rakaat. Mai 15 ka takoh peuet tinggai padum. Meunyoe uroe Jumat bunoe ka takoh peuet, ka tinggai 11." Oh, sip alasan. Geutanyong nyang keupeuet, nyoe peunentuan. Meunyoe gata salah, ban lhèe awaknyan teutap mandum teuk, taleuek lhèe. Tanyong gata nyang keupeuet, padum rakaat? Geujaweueb nyang keupeuet, "Ilôn cut abang saboh dah." Nyan lam gura lom. Gob na geuh dak siblah-siblah pih. Geujaweueb lé inong nyang keupeuet, "Di kamoe cut abang asai ka meu'en Hespo, peue kheun Hespotek, Whisper." Ka toe ngat nyan, nyan meusaboh rakaat, lanjut seumayang, dak usah. Uroe mirah, tanggai mirah ka halangan, kamoe hanjeuet seumayang. Ban peuet seulamat. Nyan kan, nyan keuh bak ureueng inong nyang na jalan trok tinggai seumayang, bak ureueng agam hana jalan. Han ék dong duek seumayang. Han ék duek, éh meugeuniring. Han ék meugeuniring teungku meulinteung. Han ék meulinteung teungku, hana mungken han ék meulinteung. Beuet jaroe seumayang. Han ék tabeuet lé jaroe teungku isyarah ngon mata, klep-klep mata. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah, bleuet beurai. Allahu Akbar, teusujud, pet beuteuga. Tapi bèk teungeut. Teungeut bateue seumayang. Nyan kalon, han ék lé ngon mata teungku, mata-mata, han ék lé ngon até. Han ék lé ngon até, nyan barô maté. Nyan ka abéh. Nyan kalon, hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan hana jalan trok tinggai seumayang. Nyan keuh jeuet, seumbahyang nyoe ibadah yang sangat istimewa. Maka ibadah seumayang nyoe neubeudôh Nabi sendiri neujak cok bak Allah Subhanahu wa Taala. Ka. Alheuh nyan na lom penyebab nyang laén teujadi Isra dan Mi'raj. Dikarenakan keuneuk peuleumah lé Allah keulebihan Nabi Muhammad ketimbang nabi laén. Nabi Musa geupeugah haba ngon Allah tapi hana neuteumeung kalon Allah. Nabi Muhammad langsung meuteumeung kalon Allah. Alheuh nyan na penyebab nyang laén lom. Na dua boh seubab nyang paleng rayeuk sehingga teujadi Isra Mi'raj. Nyang peurtama, penyebab meuninggai dua droe ureueng nyang paleng geucinta lé Nabi dan paleng cinta keupada Nabi. Soe? Meuninggal Khadijah nyang peurtama. Sibuleuen beureuselang meuninggal Abu Thalib. Maka Nabi cukup brat trauma geuh, cukup brat seudeh geuh. Maka geuboh nan thon nyan Amul Huzni, tahun kegundahan, tahun dukacita, tahun wéh-weuh basa geutanyoe. Pakon meuninggai Khadijah teudahe-dahe Nabi? Sebab jasa Khadijah cukup rayeuk keupada Rasulullah. Harta Khadijah abéh mandum keu agama. Nyang keujeuet Rasulullah sabe-sabe teuingat keu Khadijah. Sampai dalam seujarah geupeugah ka geumeukawen ngon Siti Aisyah. Padahai Siti Aisyah kon ureueng paleng tari, cukup lagak. Nabi sampai geuhôi Aisyah, "Ya Humaira." Ini panggilan Nabi kepada Siti Aisyah, "Ya Humaira." Peue makna "Ya Humaira"? Wahai yang kemerah-merahan. Sebab mieng Aisyah kulét geuh putéh meujampu kuneng meumirah. Artinya lé ureueng na teungku ureueng lagèe nyan, pakon hana? Ureueng Aceh na kulét geuh putéh kuneng, kuneng langsat nyoe basa geutanyoe. Meunyoe geujak lam tarék uroe kon hu muka geuh. Malam nyoe hana payah jak lé lam tarék uroe, dak malam pih hu cit ka geucèt. Mai Nabi nyang keuneuk kareuna kulét Aisyah nyoe mirah, muka geuh mirah lagèe boh tomat, geuhôi "Ya Humaira." Nyan panggilan Nabi keu peurumoh. Mai tanyoe bèk tatiru ureueng agam nyan. Pakriban bèk tatiru teungku Nabi teuh meunoe, Nabi jujur seunang até peurumoh. Geutanyoe jujur sakét até peurumoh. Ci peurumoh teuh putéh, teuh, "Oh, dek putihku," ka seunang até. Meunyoe peurumoh teuh itam, teuh, "Oh, dek kléng, oh." Mai keuhôi lé peurumoh, bak peugah keu gob kléng, tujoh boh aneuk miet, bak kléng nyoe lé. Watèe uroe peugah kléng, watèe malam di kléng nyoe nafah han jipeuleueh. Hai maksud jih han jipeuleueh nafah, geuyue peugah kupi, geuyue peuduek Indomie, geuyue peugah buah meunan lôn ngon. Mai droeneuh muphom laén nyan hai dah beutôi. Ulama pih na khilafiyah. Buka. Nabi bak siuroe neuéh lam leumong Siti Aisyah. Teungoh neuéh-éh lam leumong Aisyah, neugusuk-gusuk bak ulée lé Aisyah. Ya, neuéh Nabi lam leumong peurumoh geuh. Rupa-rupanya lagée-lagée meulumpoe geuh Rasulullah. Asai bak geupet mata bunoe, meudeuh teuk Khadijah bak pintoe syeuruga teudong Khadijah teungoh geulambaikan tangan. "Ya Rasul." Nabi tanpa sadar junub teubot jaroe, meuneukeun teuk Khadijah, roh meubot jaroe, seudangkan geuéh lam leumong Aisyah. Geudeungoe lé Aisyah, "Kok Khadijah?" Geudeungoe sigoe teuk, "Biet Khadijah," geukheun. Droe geumirah, meutamah cemburu beu, rab isambui muka geuh. Peureuk teukeujot Rasulullah, neukalon ateueh muka Aisyah, neutanyong, "Aisyah, hu that lagoe muka?" Geujaweueb lé Aisyah, "Nyan tutoe han hu." Peue tutoe? Neuéh lam leumong lôn, tapi Khadijah neuhôi nan. Tak peudeh keu Aisyah, peue salah neuh? Oh kon, meunoe, tadeungoe Aisyah lôn peugah. Geuduek Rasulullah geujelaskan, adak meukon na Khadijah, meukon peujuangan Khadijah, adak meukon ngon hareuta Khadijah, sunggoh ngon gata han meuteumeung meukawen. Watée geujelaskan lé Rasulullah, meuangguk-angguk Aisyah, wajar, cocok dan pantas Nabi neuseubut-seubut nan Khadijah. Ilôn nyang habéh lôn pike meunoe, watée geujelaskan lé Nabi, geudeungoe lé Aisyah. Nyan hayeue peurumoh Rasulullah. Di peurumoh geutanyoe saboh salah SMS jitamong lam HP, iba plueng HP peunoh rumoh. HP bak jaroe, u, teungoh nyoe, u, teungoh nyoe, u, teungoh nyoe, u, teungoh nyoe. Tatanyong patai nyan, u, hai patai lé cilong eu, hana peue eu lé, ka leubuih lôn kaban. Ituléh lam HP abang. Meutuléh abang lam HP. Hana habéh ibaca, mi baplueng-baplueng. Mupok lemari, teuti HP han lheueh lam jaroe. Di ka beuna. HP lam reugam hana lheueh. Dudoe ka beukat hadai, tatanyong patai lé. Peue patai? Abang ituléh empat, jeulaih keudeh. Cit cita lôn jeulaihkan. Hana peureulée jeulaihkan, saya jeulaihkan. Tadeungoe lé, hana kudeungoe lé. Tadeungoe lé, hana kudeungoe, hana kudeungoe. Di peurumoh geutanyoe. Ibuka pintoe likot, icok HP, blum, lam neuheun. Rupanya ka lhée uroe, watée ka lhée uroe meutrok teuk u jamé dari Banda Aceh. Kheun lé jamé nyan, "Hai hana kajak goe Banda, baroesa pacut meulinggai." Kheun lé lakoe, "Pajan meulinggai?" "Ka seunuek ka lapan uroe nyoe, beuklam sinujoh, lheueh sinujoh kubeuklam beurangkat ju keunoe." Geukheun lé ureuëng po rumoh lakoe nyoe, "Hana lôn teupeue." "Hai peue hana ka teupeue, uroe meulinggai nyan ilôn paih kujak laju keunan u Banda, meurumpok kon na dek seupupu kah nyang i Banda nyan nyang i kuliah bak Unsyiah. Kupeugah bak jih nan nambah HP abang keu ka telepon sigoe abang pulan nyang i kuliah ni. Keunan nyang abang kah nyang abang seupupu keu?" "Oh na." Ah, ka peugah aju ka telepon, ka peugah haba cut ka geutinggai geutanyoe. Itu oleh jih. Hana pulsa. Meunyoe hana pulsa ka SMS. Ci keu lôn ituléh abang ipeugah nyang dudoe pacut ka meulinggai kiban hana. Hana kuteupeu. Leupah geuwoe jamé geukheun lé lakoe bak peurumoh nyang keunan ituléh bak HP uroe nyan abang, nyan dek seupupu lôn nyang i Banda Aceh. Apa cut ngon ka lapan ka uroe nyoe? Kheun peurumoh, "Hana kuteupeu." Nyan ti gata teuh lôn keumeujeulaskan hana deungoe. Angkeuh, teuma kiban peugah teuma. HP lôn ho taba. Kalang neuheun. Yuem HP 5 juta. Tameukawen ngon jih cit sijuta teungoh. Maka payah tatiek jih, jih ngat sadum yuem ngon yuem HP. Subhanallah. Nyang keujeuet nyang aneh bak Rasulullah. Watée geujelaskan bak Aisyah, Aisyah geudeungoe watée peunjelasan Rasulullah. Ka, nyang peureulée lôn keumeung peugah, nyoe keuh wak meuninggai Khadijah, meuninggai pula Abu Thalib, Nabi cukup berat terpukul batinnya. Itu penyebab pertama terjadi Isra dan Mi'raj. Nyang keudua, pakon Nabi teujadi Isra dan Mi'raj? Na saboh seujarah meunoe neupeugah, bak saboh watée langét ngon bumoe mupakè. Meunoe watée lôn peugah ngon mangat deungoe. Rupanya jikheun lé langét bak bumoe, adak basa geutanyoe meunoe ikheun. Bumi, bumi, bumi. Itho lé bumoe, "Ada apa, angin?" Meupalak di langét, begini bom. Saban lagèe aneuk muda geutanyoe nan Ibrahim, meureumpok ngon ni, "Halo, Bram." Cok di jih, "Ya, Bro." Mang Bram Bro ka bandua bulu ni. Gok lau jin bulu jih lam droe. Ikheun lé bumoe meunoe. Di langét. Geutanyoe bandua teupeunijeuet Allah kah ngon lôn soe mulia dua teuh. Itu bumoe mulia lôn lah, ukeue jeulaih-jeulaih mulia lôn. Ikheun lé bumoe puasa mulia kah, sebab lôn watèe kah miyueb, itu yang pertama. Yang kedua, bintang na bak lôn berkedap-kedip, dan malam berhamburan bina bintang, meuribèe bintang na bak lôn. Artinya yang kedua lom bak lôn na buleuen. Beuet buleuen peungeuh cahaya reumang-reumang cukup lagak. Nyang keulhèe bak lôn na mata uroe. Jibleuet mata uroe lam lôn kiek bumoe peungeuh. Bak kah peue na? Nyang na syahwat teuk panyöt tem. Brat dikarai teuk lam idong itam. Oh, seuôt bumoe. Nyan kaya peugah, meunyoe nyan hana mupat pih, hayeue that leubeh that lôn. Tanyong, pat leubeh kah? Jaweueb lé bumoe, ka kalon ubé na gunong-gunong mandum na bak lôn. Bak kayèe rindang-rindang. Alheuh nyan lautan terbentang luas. Angin bertiup sepoi-sepoi. Lam laôt na bakat. Lam laôt na ureueng jak keumawe ngon jalo ngon bot. Bak kah hantom ta ureueng jak keumawe meusidroe pih geuyue u langét. Meupalak di langét. Oh, hai bumoe, kreueh geujumoh keuh. Tuan bumoe, dak kreueh pih jumoh droe. Tuan langét, bak lôn na aras, bak lôn na kursi, bak lôn na loh, bak lôn na kalam. Ijaweueb lé bumoe, bak lôn pih hana kureueng barang. Bak lôn na Masjidil Haram, bak lôn na Masjidil Aqsa, bak lôn na Ka'bah Baitullah. Tu'ô langét, bak lôn dum malaikat. Itu bumoe, adak ramé that malaikat tang nyan, pih keunoe bak sagoe Ka'bah, meuthok-thok dum. Pih na malaikat payah treun bak Ka'bah mandum. Oh, kawan lah kan? Meumudawa tu, panyang, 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 panyang dawa, sehingga iseuôt lé bumoe nyang terakhir. Langét, beurangkapeue jih na bak kah, tapi sipeue nyang hana bak kah? Itanyong langét peue dah? Muhammad hana bak kah. Allah neumeujanji, "Laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu aflaka." Adak meukon kareuna gata, hai Muhammad, sungguh sapeue han lôn peugöt, neukheun lé Allah. Tapi Muhammad nyan na bak lôn, bak kah peue na? Nyan keuh barô talo langét. Meuhana teupat peugah. Saban lagèe ureueng mupake toe-toe rumoh. Sidroe ureueng inong peugawai neugri, rumoh blah radeh ureueng rumoh biasa, ureueng biasa. Keubeutulan ibu peugawai neugri nyoe rumoh ka lheueh nyang ka permanen. Keubeutulan bak siuroe geubloe Honda barô. Ibu peugawai neugri meugeuék di Honda barô, gobnyan hana biasa lom, barô phon geuék. Geumeurunoe bak leuen, keubeutulan leuen luwah bacut. Watèe keuneuk teugang rem, meuteugang klakson. Bak hana geutu'oh Honda barô. Tididin. Tididin. Padahai rencana geuteugang rem, tapi klakson meuteugang. Tididin. Tidin. Tidin. Ka tikhan uroe geumeurunoe Honda, le tididin, le su klakson. Ureueng rumoh blah rot nan, igobnyan aneuk geuh sakét. Watèe aneuk geuh sakét, palak geuh geudong bak pintu, bak pageue, geutumpang keuieng. "Hai, Bu, Bu peugawai neugri, bèk neujak teugang klakson ka siuroe, ilôn aneuk miet sakét di rumoh." Palak ibu peugawai neugri geupeudong Honda, geutumpang keuieng, sama-sama tumpang keuieng. Ah, Honda, Honda droe ku, kuék keu droe ku, rumoh, rumoh droe ku, lampôh, lampôh droe ku, peue urusan droeneuh? Geuteu'oh lé ureueng inong blah rot noe nyang kon peugawai neugri. Ka jeuet rumoh-rumoh kah, lampôh-lampôh kah, leuen-leuen kah, honda-honda kah, ka ék keudroe keuh, tapi pakon su klakson honda kah itamong lam kama lôn? Dang deuh itamong lam kama droe keuh. Ilôn aneuk-aneuk ku sakét di rumoh. Dudoe meudawa tu. Ka dawa, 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 seuôt lé ibu peugawai neugri. Ilôn na dum peue ata droe ku adak meulôn lagèe-lagèe nyoe nyoe. Ilôn Honda ku Supra. TV Toshiba. Teumpat éh Alga. Kursi Jepara. HP Nokia. Seuôt ureueng inong blah radeh nyang kon peugawai neugri, ikah peugawai neugri nyan ka pakèk. Malèe keu ngon lôn, lôn adak kon pegawai negeri, ka eu rumoh lôn, TV Sony, tape Sony, handycam Sony, HP Sony, CD Sony, kolor-kolor Sony semua pakai. Meumeudawa teuh. Dawa, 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 dudoe hana mupeue peugah lé. Geuseuôt lé ureueng inong blaih ranoe nyang ka pegawai negeri. Hai, ikah barang kapeue jeuet na, sipeue gohlom na ikah. Geujaweueb lé bu pegawai negeri, "Peue ata nyang gohlom na ilôn?" "Ikah gohlom na lakoe, ilôn na lakoe kah." Di ibu pegawai negeri geupeudong honda-honda lam bak pisang dia klik. Geupeugah, "Ya Allah, Teungku, jih na lakoe ilôn hana pat kukontrak, ya Allah." Na rencana kontrak lakoe-lakoe ni. Buka. Hana teuga lé, ya. Ka keuh langét ngon bumoe ka dawa. Ijaweueb lé bumoe, "Bak lôn na Muhammad, bak kah teuh?" Meudiklik di langét Teungku, ubé raya diklik langét, di mo langét. Ka talo, geutanyong lé Allah, "Langét, pakon kamoe?" "Ya Allah, kiban han kumoe. Nyang pakat meudakwa phon jih lôn, ya Allah, ngon bumoe, tapi ka talo. Ijih na Muhammad ilôn tan, ya Allah, cukup brat malée ku, ya Allah, tantang keuneuk-keuneuk rhot ku. Meunyoe rhot brat lom malée ku, teuma teuret sapat ngon jih lom." Apa nare watée ka Romeo? Pakon teuma ijih na Muhammad, ya Allah, bumoe na Muhammad ilôn tan. Ya Allah, neupeuék Muhammad keunoe, ya Allah. Ka hana sithon sibuleuen, ka hana sibuleuen siminggu, ka hana siminggu siuroe, ka hana siuroe simalam bijéh. Bri teumeung bloh sagai Muhammad keunoe, bék malée that lôn. Buka seungab baju keudeh. Hana kuseungab, ya Allah, yôh gohlom lôn meujanji. Ka jeuet neupeuék nyan seungab, nyan keuh barô seungab langét. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah hana geuubah janji. Nyan inan teuma keulebihan. Man janji Allah Teungku jeuet tapatéh. Janji ngon manusia lawét nyoe, peubloe nan Allah peugah, "Wallah, billah, demi Allah." Nyang bak peugah phon demi Allah, teujuk péng, demi péng. Asai kamoe ceukat keu péng, Allah, Allah peubloe. Ureueng Aceh janji ureueng Aceh uroe nyoe saban lagée janji ureueng lam laôt keuneuk ilham. Ureueng lam laôt lam bot, ujeuen jitoh angén jipot, bakat jibeudôh geubot goyang, geurubam geurubum, geurubam geurubum keuneuk ilham. Nyang geumeusu ureueng lam bot ramé-ramé, geukheun lé sidroe ureueng, "Ya Allah, neubi beuseulamat kamoe mandum, ya Allah. Meunyoe seulamat nyoe, meunyoe seulamat kamoe mandum, ya Allah, saboh keubeue kusiyum sijih." Rupanya angén jipiôh bakat pih teudôh ujeuen ka pirang bot ka tinang. Peue geukheun, "Ya Allah, cok sama keulai hana sie tayang ka tuwoe." Ka saboh keubeue, ya Allah, saboh leumo. Dudoe ka toe ngon binéh panté geupeugah lom, "Ya Allah, kon saboh leumo nyang beutôi saboh kaméng." Toe laju-laju bak binéh panté bak geuh ka toe lom, "Ya Allah, kon saboh kaméng nyang beutôi saboh manok." Meunan trok bak binéh panté geureubong geugrôp u darat geuikat bot-bot geutumpang keuieng, "Ya Allah, meusaboh hana jadi." Itée nyang lengan geuh lam laôt bunoe saboh keubeue goe, pane nam nyang hana teupeungeut Tuhan sigoe-goe cit meunan akai. Subhanallah, ngon Allah tamsulit. Nyoe ban-ban akai geutanyoe. Nyang keujeuet phon peugah demi Allah, di dudoe peubloe Allah, Allah demi péng. Hai bak hareuta Teungku beurangkaban ni meungaku lé ureueng. Contoh lôn peugah. Di masa Nabi Isa, bak saboh uroe ijak sidroe aneuk muda bak rumoh Nabi Isa. Icukéh Nabi Isa, "Isa, nyoe pat, tatem peugét lôn keu ngon gata, Isa." Geutanyong lé Nabi Isa, "Gata tatem meungon ngon lôn?" "Hai lôn jak keunoe cit lôn jak meungon ngon gata, Isa." Geukheun lé Nabi Isa, "Meunyoe katem meungon ngon lôn, bujak teuk." "Ho tajak, Isa?" "Bujak laju, ho nyang lôn jak, tajak, sabab ka meungon ngon lôn." Oh, ka jeuet meunan. Beudôh beurangkat. Watée beurangkat jak, geucok ruti lhée boh lé Nabi Isa, geupasoe lam umpang. Lhée boh ruti, pasoe lam umpang. Pakat aneuk muda nyan, beujak. Jak, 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 ngon aneuk muda nyan trok bak binéh krueng. Watée trok bak binéh krueng, geukheun lé Nabi Isa, "Uroe ka jula sang ka meunyoe deuk teuh." Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Nyoe Isa, lôn pih ka deuk." Meunyoe meunan tapajoh ruti nyoe pat. Geucok ruti lhée boh geubagi lé Nabi Isa, "Cok keu kah saboh, keu lôn saboh." Pajoh ruti. Lheueh pajoh ruti, geukheun lé Nabi Isa, "Taduek inoe siat, kumeujak binéh krueng lôn, kumeujak rhah muka beh." Jeuet Isa, geubeudôh Nabi Isa geujak binéh krueng, geurhah muka-muka, geudumpeue, geupeuleupie-peuleupie droe, geuteungoh lom. Geujak Nabi Isa ateueh aneuk muda nyan. Geukalon teuk ruti saboh teuk bunoe, sabab ruti lhèe boh, nyang tinggai saboh teuk pih ka hana lé. Geutanyong bak aneuk muda nyan, "Ruti saboh teuk bunoe inoe ho?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom hana kutuho." "Soe pajoh?" "Hana kutuho." Sigoe peugah lé, "Hana kutuho, bang peugah." "Meunyoe hana katuho, ka keuh, beujak." "Ho tajak Isa, jak aju." Beudôh jak, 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 trok bak binéh uteuen. Trok bak binéh uteuen, iteubiet gluh saboh. Watèe iteubiet gluh, geuhôi lé Nabi Isa gluh nyan, "Gluh, keunoe jak." Ijak gluh keu Nabi Isa, geucok sikin geusie. Geucayeng lé Nabi Isa, geupanggang pajoh ngon aneuk muda nyan. Tinggai teuk kulét ngon tuleueng nyan geutumpôk. Ka troe pajoh, geukheun lé Nabi Isa bak tuleueng gluh ngon kulét nyan, "Gluh, udép lom." Blak, ibeudôh lagèe thot. Meutahe aneuk muda nyan? Luar biasa Isa. Geutanyong Nabi Isa, "Peue ata nyang luar biasa?" "Allah Taala sangat luar biasa. Ata nyang ka lheueh tapajoh bisa udép lom. Memang hayeue that-that Tuhan." Geutanyong lé Nabi Isa, "Kah kapatéh Tuhan hayeue?" "Kupatéh Isa." "Biet kapatéh?" "Biet Isa." "Meunyoe biet kapatéh Tuhan hayeue nyoe kutanyong bak kah, ruti bunoe soe pajoh?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom hana kutuho." Sigoe peugah lé, "Hana kutuho, bang peugah." "Meunyoe meuhan beujak." Geucok lé Nabi Isa geuba lom aneuk muda nyan. Ba, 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 trok bak binéh krueng, trok jeumeurang krueng blah rot déh, jaloe pih tan, rakét pih han, krueng cukôp luwah. Geukheun lé Nabi Isa, "Kiban cara tajak blah rot déh?" "Hom Isa, meunyoe meunan cit pét mata." Pét mata geumat bak jaroe lé Nabi Isa, meugeuba ata teuk, ié bèk bleuet-bleuet. Trok blah rot déh krueng, bleuet, blak itu. Watèe jikalon u likot, ka tinggai krueng cukôp luwah. Cukôp luwah tinggai krueng likot. Peue ikheun lé aneuk muda nyan? Luar biasa Isa. Tuhan sangat luar biasa. Tanyoe bandua teuh ateueh ié jeuet tajak. Geutanyong lé Nabi Isa, "Kapatéh kah Tuhan luar biasa?" "Kupatéh Isa." "Biet kapatéh?" "Biet." "Nyoe kutanyong bak kah, ruti bunoe soe pajoh?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom hana kutuho." Teutap hana mengaku. Jak lom, trok bak binéh bukét, geucok tanoh lé Nabi Isa, geubulit-bulit tanoh. Ubé bola raya. Neukheun lé Nabi Isa bak tanoh nyan, "Tanoh, jeuet keu méuh." Blak jeuet keu méuh, méuh murni. Geucok aneuk batèe lé Nabi Isa, geupéh ateueh méuh nyan, tuam beukah lhèe. Timang beukah lhèe. Geukheun lé Nabi Isa, "Méuh nyoe tabagi dua. Cok keu kah saboh bagi, keu lôn saboh bagi." Itanyong lé aneuk muda nyan, "Isa, jeuet lôn teumayang?" "Jeuet." "Saboh bagi teuk keu soe?" Geujaweueb lé Nabi Isa, "Nyang saboh bagi teuk nyan keu awak nyang pajoh ruti nyang hana tatusoe nyan." Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Isa, lôn pajoh." Kadang keu nyoe Isa, beucongkée kée pajoh. Eunteuk salah, rupanya eunteuk na harta, salah imeungaku. Geukheun lé Nabi Isa, "Meunyoe biet kah pajoh, jinoe cok nyoe keu kah, ata-ata lôn cok keu kah." Nyan akai Nabi Isa. "Ata-ata lôn cok keu kah, tapi deungon syarat." "Peue syarat Isa?" "Tanyoe éh noe hubungan. Kah bèk lé ka seutôt lôn." "Jeuet Isa." Ya, lé. Jeuet putôh saudara karena harta. Geubeudôh Nabi Isa, geubeurangkat. Aneuk muda nyan méuh ka sajan ubé raya. Meulikot Nabi Isa trok peurampok dua droe. Peurampok nyan reuncana ineuk poh maté si agam nyan. Iteupeue lé si agam nyan jih ineuk poh maté. Ikheun bak peurampok, "Peurampok, lôn bèk kapoh. Méuh nyoe pat tabagi lhèe pih, lhèe boh bagi." Rupanya peurampok nyan setuju. Nyan keulebihan peurampok awai jeuet musyawarah. Setuju. Ah, meunyoe setuju, meunoe. Uroe ka jula. Nyoe pruet ka deuk. Cok péng nyang pat jak bloe makanan lé sidroe. Bloe makanan dak pasal geutanyoe ka jak bloe mi goreng hinan bak keudè nyan, enteuk, baru tabagi lhèe teuh. Ipatéh peurampok sidroe nyan. Icok péng jak bloe teuh, jak bloe makanan, jak bloe bu dak pasal geutanyoe. Meutinggai teuh aneuk muda nyan ngon peurampok sidroe teuk. Ipeugah bak peurampok nyang na sidroe teuk nyan, "Hai, harta nyoe bèk tabagi lhèe. Itanyong kiban cit tabagi dua teuh." Kah saboh bagi, lôn saboh bagi, ata saboh bagi nyoe teuk, tabagi dua tu, dum na péng. Cukôp le. Itanyong lé peurampok nyan, teuma ngon lôn nyang jak bloe makanan jih bagi, takeroyok dua-dua teuteupôh maté. Setuju rupanya peurampok nyoe. Rupanya awak nyoe ka siap-siap dua untuk ipoh hai ngon dibunoe. Nyang jak bloe makanan jih sira jak teuingat, ih. Peue pasai bagi lhée hareuta nyan, nampak sidroe teuh. Meunyoe dum nan hareuta sidroe teuh cukôp jai. Meunyoe meunan awak nyan dua harôh kupoh maté, cara kupoh maté mudah that. Lheueh tabloe bu nyoe, tabloe racôn, taplè lam bu bandua keumah. Ibloe ju bu dua boh bungkôh, iboh ju racôn dua, icok ipuwoe. Trok keunan awak nyoe ka siap, icok kayèe, pam, jipoh, maté peurampok nyang jak bloe bu. Meutitiek di bu-bu nyan, icok bu ipajoh dua-dua likot nyan. Ban lhée waba kirallah. Artinya, ban lhée maté. Hareuta tinggai. Geubeudôh Nabi Isa geuhôi sahabat geutunyok nyan sikalon, peue ata mandum. Nyan keuh donya, bak uroe nyoe jimeureupah-reupah keu donya, tapi donya nyan tinggai, awaknyan maté jiwoe bak Allah, sapeue hana jiba. Nyoe bijak hadirin yang berbahagia, ka Allah Taala geumeujanji, "Hai langèt, seungab, Muhammad teupeuék keunoe." Nyan keuh barô seungab. Neuhôi lé Allah dua droe malaikat, Jibril dan Mikail. "Jibril, saya ya Allah." "Mikail, siap ya Allah." Beudôh gata bandua malam nyoe, jak tueng Muhammad. Tapi sigohlom tajak tueng Muhammad, tajak laju lam syeuruga, tajak cok kendaraan nyang bernama Burak. Saboh binatang bernama Burak, tajak tueng Muhammad. Ahli nyan, tapeugét peungumuman syeuruga tayue hias beutari that-that. Beulagak that-that karena malam nyoe akan teupeuék Muhammad. Tacok dua boh keundi, dua boh guci, saboh tapasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah serta ilmu pengetahuan agama, nyang saboh teuk tajak cok imon Zam-Zam untuk peusuci Muhammad, peugleh dada Muhammad, cok pakaian syeuruga, cok minyeuk-minyeuk wangi boh bak Muhammad, cok Muhammad ba keunoe meuhadab lôn. Siap ya Allah. Beurangkat. Geubeudôh Jibril ngon Mikail bandua. Langsung bak Masjidil, Kubur Hamid. Haram. Masjidil Hamid atau medeungoe gob. Bak Masjidil Haram. Phon-phon yoh gohlom neubeurangkat bak Masjidil Haram, malaikat Jibril dan Mikail geujak keudeh lé bak syeuruga lé jak cok Burak. Geukheun bak Mikail, "Mikail, gata tacok ju dua boh keundi." Geucok dua boh keundi, untuk saboh geupasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah, sempat geudong bak pintoe syeuruga, geupeugah peungumuman meunoe, "Ya khazinul jannah, wahai penduduk syurga, dimintakan perhatian kepada anda agar menghias syurga secantik-cantiknya, karena malam ini akan datang seorang tamu istimewa." Karena Burak cukup le lam syeuruga, geupeugah peungumuman cit, "Hei Burak-Burak, na saboh Burak malam nyoe akan teupeugét keu kendaraan Muhammad, siap-siap, tapi hana meudah lom." Rupanya teuhias teuk syeuruga malam nyan teuboh minyeuk wangi tu. Mai tanyong lé ureueng, "Teungku, syeuruga peue hana lagak, Teungku?" "Lagak lah, maka peue geuhias, Teungku?" "Oh, meunoe jih, karena jamé istimewa teutap tahias. Si contoh podium nyoe malam nyoe peue hana lagak, anti teupeugét buton malam nyoe, tapi karena trok jamé teutap teuhias cit." Contoh nyang laén lôn peugah rumoh geutanyoe. Tapeugah rumoh abéh péng kira-kira 1 M, 1 miliar rumoh teuh. Tapi uroe tateurimong linto aneuk teuh, kan tahias cit. Ikeue rumoh tapeugah bak pembantu nyang bloe racôn, racôn naleueng-naleueng. Naleueng ka panyang, bék sampai meucaroh linto-linto rubah bak pintoe rot. Man meunyoe rumoh ureueng kaya, geuracôn naleueng, tanyoe rumoh ureueng gasien, ya cangkôi cap ayam lah. Kan takreh naleueng-naleueng. Alheuh nyan lam rumoh, meunyoe rumoh ureueng kaya, teuntèe watèe keuneuk woe linto, kan tabloe cèt. Bloe cèt, tacèt rumoh, cèt-cèt awai kadang kureueng cerah warna, taboh warna krim nyang agak cerah. Alheuh nyan, lampu nyang kureueng gèt hu tatuka, taboh lampu nyang jeuet peuleuen, rayeuk saboh, ubeut saboh. Kipah angén nyang model han ék yasek lé, tayasek uneun, wi, dang 2 jeuem dang tapreh. Itu ru'uh lam punyueng teubiet, baru trok jih keunan. Tukalah kipah angén nyan. Kipah angén awai merek jih Maspion. Hana paih Maspion, tuka ngon Mas Joni. Teuma nyang neueu, ureueng kaya watèe keuneuk woe linto aneuk geucèt bintéh rumoh. Teuma tanyoe gasien peue ata tacèt teuma. Bintéh-bintéh bleuet. Triang bintéh, entée tacét rak dalam, teubiet cét u luwa. Rugoe lah. Teuntée tanyoe ureueng gasien, tabloe koran 5 kilo. Teupông ganji meusti teungoh kilo. Talabô teupông ganji, tapeukab koran. Ha, keu peunoh bak kama koran mandum. Meukan teuh malam linto ngon dara barô, seumalam beungoh hana teungeut lalée baca koran. Alah, peue cit peugah teuma. Bukan lé sapeue nyang peugah. Contoh nyang lôn keumeung peugah, teuhias syurga. Ini, uroe trok linto aneuk tanyoe kan, ureueng peungui peulamin, kai peungui peulamin. Tapi lam kama kai peungui cit lom. Iboh ija, padahai bintéh ka beuton, keupeue iboh ija? Iboh ija lom, langét-langét iboh lom, supré gantoe laén, ata awak peulamin nyan. Ha, singoh beungoh, linto dara barô gohlom bak jaga, ka, waduh, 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 keuneuk cok supré, peungui ho laén lom. Ha. Syurga ka teuhias. Neukheun lé Jibril, "Eh, burak, di antara burak-burak nyoe na saboh burak keumui ateueh Muhammad, siap-siap." Ternyata ubena burak-burak ka teugrub-grub mandum, grung, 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 ka grub-grub burak seunang. Rupanya na nyang meukingking ulée bahu lam burak nyan. Ka meutulak-tulak nyan. "Ah, han jiatém hai Muhammad ngon kah, nyan pat ureueng ba Muhammad." Tu'oh burak laén, "Alah, sok-sok kah. Meuminyeuk-minyeuk amla kah boh, han jiatém Muhammad ngon kah." Tu'oh sidroe teuk, ai lôn adak minyeuk-minyeuk amla, pokok jih boh jok, boh beulangan, teutrok taboh na. Seuôt burak saboh teuk, "Ah, boh jok, boh beulangan. Kutakot cit boh jok, boh trueng, teutrok pakai plueng." Ka meudawa burak ngon burak. Rupanya na saboh burak lam kawan nyan iduek bak sagoe syurga, teungoh dimoe, teungoh diklik, en, en, en. Neukalon lé Jibril, ubena burak laén mandum dalam keuadaan beuseunang, pakon burak nyoe saboh dalam keuadaan beuseudeh. Neubeudôh Nabi Muhammad di Jibril neuk cukéh burak nyan. "Eh, eh," ipaleng burak, "Ada apa? Kok nanya-nanya? Abang ini dari mana?" "Saya ini Jibril." "Oh, ada apa, Bang Bril?" "Begini, Dek Rak." Kepala ke. Hai. Keupeue ka klik? Kenapa kamu bersedih? Patai jaweueb lé burak, "Jibril, bagaimana saya tidak bersedih? Pengumumanmu telah menghancurkan hatiku berkeping-keping bagaikan kaca. Air mataku jatuh berderai laksana hujan. Makan tak enak, tidur tak nyenyak, Jibril. Karena Muhammad itu yang kau katakan sudah lama kuimpikan. Siang dan malam kuimpikan. Nama Muhammad itu sudah lama terukir di lubuk hatiku yang paling dalam. Bukan hanya di lubuk hati, tapi di dahiku saja sudah ada nama Muhammad. Coba lihat, Jibril." Rupanya bak dawan burak nyan ka na nan Muhammad. "Coba lihat, Jibril, namanya sudah lama aku bawa, tapi aku tak kenal orangnya. Jibril, kalau malam ini aku tidak bisa membawa Muhammad, lebih baik aku mati, Jibril. Cabut nyawaku, Jibril." Geutu'oh Jibril, "Ai, tugaih tarék nyawöng, kon tugaih lôn. Adak kon tugaih tarék. Sebab kah bukan pengumuman." Oh, nyoe ka meuramah tu. Preh ilée, hana preh Jibril, ka preh ilée. Ya Allah. Nyoe nyang lé burak nyoe kiban cara nyoe. Nyoe kon jih bak Muhammad, bak lôn tarék nyawöng, ka tugaih, kon tugaih lôn mantong tarék. Neujaweueb lé Allah Taala, ka peugah laju, jih laju keudeh. "Eh, hei burak, ternyata engkaulah yang akan membawa Muhammad." Ban jideungoe lé burak nyan meucukôp seunang teuh, "Eh, nyang serius, Bril. Eh, nyang serius, Bril." Geujaweueb lé Jibril, "Gob ka dua riôh hari, kah mantong riôh." Ka tu barulah ibeudôh burak nyan itamong dalam, diteugét ngon ôk, jipeuteumpông nibak bibi, diboh keu seumah. Teuma diboh deungon beudak lewat lagak meuceulak mata bajée barô, geunteng keuieng ôk meupunjot bak ulée ubé boh leupieng. Bak badan ka iboh laju ata lawét nyoe patai kheun MOD. MOD, arak geutik uneun Rexona, arak geutik wie Rexini. Nyang pakai minyeuk wangi, psst. Axe. Kesan pertama begitu menggoda, seterusnya terserah tetangga. Ka siap mandum, ka leungkap. "Jibril, aku sudah siap." Mikail, ka lheueh kacok imon Zam-Zam, ka lheueh kacok dua boh keundi, ka lheueh kapasok iman Islam tauhid makrifat, ka. Amun meunan ka cok imon Zam-Zam lom. Burak siap berangkat. Berangkatlah. Jibril rot uneun, Mikail rot wie, Burak i teungoh. Udah beurangkat. Langsung bak Masjidil Haram. Neubeudôh Mikail nyak teumok imon Zamzam. Pakaian-pakaian syurga ka geuba ngon minyeuk-minyeuk wangi depu leungkap. Neubeudôh Jibril neupeudong Burak ikeue meuseujid. Neutamong Jibril lam meuseujid, nyak peugah Muhammad. Ka neucukéh Muhammad, "Assalamualaika ya Muhammad." Preuk teukeujot Nabi Muhammad. "Waalaikumsalam Jibril." "Oh Jibril, ada apa Jibril?" "Muhammad, perintah Khaliqul Alam, Rabbul Jalil, Allah Subhanahu wa Taala, malam nyoe geuyue jak tueng gata Muhammad menghadap Allah." "Malam nyoe ajoe Jibril?" "Nyo Muhammad." "Siap Jibril. Tapi Muhammad." "Ada apa Jibril?" "Sigohlom gata meurumpok ngon Allah, Allah juga memerintahkan kami untuk membersihkan dadamu. Silakan Jibril." Lakée meu'ah Muhammad, jeuet. Geucok Nabi Muhammad geupeuteubiet u luwa. Na aneuk batée sineuk i luwa meuseujid. Geupeuék Nabi, sab, geupeuék sineuk batée, ram, geuplah dada. Jadi, manusia pertama dioperasi adalah Muhammad. Doktor spesialis Jibril. Geuplah dada, geusut até u luwa. Itanyong lé ureuëng, han maté Teungku. Meunyoe nyan peurtanyaan, ukeue bék lé inoe neuduek. Lam glé Po teu Allah bah hana trok siaran parabola neuduek. Nyoe jameun nyan peurtanyaan. Di malam taeu bak TV macam ka jinoe, ahli medis macam peulaku. Operasi mata ureuëng, mata isuet bandua, isuet bandua lheueh cuci, culok bak thot. Lidah hana paih, lidah itarek u luwa, culok bak thot. Jantong hana paih, jantong icangkok. Na ureuëng nyang ka udeb ngon jantong karét. Ginjal hana beutôi, ituka ginjal ngon ginjal gob. Alheuh nyan rahim ureuëng bisa ipinah-pinah. Ureuëng-ureuëng alheuh nyan keulahiran bisa diatur lawét nyoe, peureulée 5 thon sigoe meuaneuk, jeuet. Hana kumeuaneuk kali nyoe, itôb rahim dan sebagainya. Ilôn kon nyan nyang meupikeran lôn. Ukeue tatakot rahim ureuëng inong icok ipeuduek bak ureuëng agam. Ureuëng agam ukeue ka mumè. Man cara segi mumè hana saban. Ureuëng inong mumè rak keue, ureuëng agam mumè rak rueng. Droe-droe teuh tidak ureuëng agam ka lagée ureuëng pakèk ranseur jak u keudè. Bajée ka ibeudôh-beudôh. Tanyong, "Peue nyan, mumè?" "Padum buleuen ka?" "Rab 2 thon." Inoe macam-macam ka hai. Inoe barô nyan ka neupeugah. Meunyoe dari ahli medis macam ka. Meucontoh mantong, bak kayée hana lagée nyoe. Tapula sibak bak kawét lhée macam iteubiet bungong. Bungong putéh saboh, bungong mirah saboh, bungong warna mirah jambu saboh. Lhée macam. Sibak bak kayée. Bak rambot inoe na bak rambot tapula iteubiet boh rambot kusikureueng B saboh, saboh cabeueng. Blah ranoe boh rambot nona. Nyoe di Jawa na penemuan lom sibak bak kayée nyang bisa menghasilkan tiga macam, sejenis tapi. Meusi bak lansat, tapula bak lansat, saboh cabeueng boh lansat, saboh boh rambée, saboh boh duku nyang sejenis. Meunyoe tapula bak amplam, sibak bak amplam, blah ranoe boh amplam, boh amplam ié meunyoe kheun tanyoe, blah radeh boh amplam golek, blah ranoe harum manis. Di lhée macam iteubiet sibak bak kayée. Berarti ukeue tanyoe meunyoe tapula bak kayée 100 bak, berarti 300 bak bak kayée iteubiet. Sibak bak kayée lhée macam. Mungken nyoe ukeue akan canggih laju, enteuk tapula padé, syab tapula padé, siblah teubiet padé, siblah eungkot, siblah kicap, tinggai bak boh kuyun. Mungken. Bukai lé, kayaknya kena peugah. Nyang lôn keumeung peugah nyoe, deuplah dada Nabi Muhammad, neucok imon Zam-Zam, neupeusuci dada Nabi, neupeusuci até Nabi. Peue ata nyang geupinah lam até Nabi? Na ureuëng peugah sifeuet dengki, khianat, iri hati. Kan sifeuet nyan nyang geupinah. Meusé tapeugah geupinah sifeuet dengki, muphom bak geutanyoe, Nabi awai na sifeuet dengki. Meunyoe geupinah sifeuet iri hati bak Nabi, muphom laju, Nabi awai na sifeuet iri hati. Tapi kon nyan geupinah, peue ata cit nyang geupinah? Teumpat. Di teumpat iri hati geupinah, teumpat dengki, teumpat khianat. Nyoe keu teumpat geupinah. Watée geupinah teumpat, eunteuk inong tamong sifeuet nyan hana teupat. Ban geupinah teumpat iri hati lam até Nabi. Jadi watée inong tamong sifeuet iri hati lam até Nabi, bayeue hana teumpat, ya treb. Biasa meunyoe kana iri hati, na khianat. Ikheun lé khianat bak iri hati, lôn dalam tu. Tu lé iri hati, mulông hana teumpat. Ada. Keu khianat, "Oi, lôn ratu, teubiet mandum, hana teumpat." Tumpék that. Meukarat nyoe teutamong dalam, biem picét, teubiet, teubiet. Teubiet tuah, teubiet. Nyan, itanyoe, watèe itamong seupôt iri até, blak itamong iri até. Ikheun lé khianat ilikot, "Oi, na teumpat." Ipeugah lé iri até, "Ka pakat lom boh dengki-dengki keu khianat, ramé that teumpat dang, luwah that, tamong ju, tamong." Ban ka itamong seupôt iri até, lé Teungku, han seunang udép teuh. Ureueng na seupôt iri até, gobnyan na seupôt iri até, geukalon teutangga, geu-eu ureueng toe rumoh bloe Honda barô, i gobnyan ka deumam. Rata peugah bak gob, peue hai ibloe teuma ci korupsi. I gob tanoh blang ipeubloe. Tanoh lampôh ipeubloe, ibloe Honda, dia ka peugah bak gob korupsi nyan. Ah, ibloe Honda korupsi. Na dua uroe lheueh geubloe Honda barô, geubloe kulkas, geubloe TV 29 inci. I gobnyan langsong lam rumoh sakét teuma. Keubeutulan di ureueng nyang bloe nyan ka hana jak sapeue-sapeue sabab teutangga. Na sigoe minggu meutrok geutrok rumoh sakét geutanyong, "Peue sakét na?" Geujaweueb, "Jantong." Sabab iri até cit jantongan jih. Geuteu'oh lé ureueng po rumoh nyan keu mana hana lôn teupeue. Ilôn pih ka lumpah u Jawa baroesa lôn jak bloe Kijang Innova saboh jak mita moto, peugah lôn nyang murah Jawa. Ban geudeungoe gob bloe Innova, pak maté. I gob bloe moto, ka nyan maté. Adak meuipok lé moto maté, wajar. Nyoe gob bloe moto, ka nyan maté. Nyoe sifeuet dengki. Jadi ureueng dengki maté dipatok basa Aceh bak teudong maté. Jrat. Nyoe keuh Nabi watèe keuneuk meurumpok ngon Allah, awai geupinah teumpat-teumpat nyan. Maka hana sifeuet nyan. Bak uroe nyoe tanyoe hék taseumayang, tapi dengki lam até hana gadôh. Iri até lam até hana gadôh. Kaya gob hana takalon, mulia gob hana takalon, peureulèe peuneuk peuphèb gob dan sebagainya. Nyoe keuh sifeuet nyoe nyang cukup payah gadôh bak manusia. Ka? Sehingga neucok neupasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah, blak geutôb lagèe that dada. Geupeusôklah pakaian syurga, karena geubri pakaian syurga, geuboh bèe-bèe wan keuneuk meurumpok ngon Allah. Nyang keujeuet keuneuk meurumpok ngon Allah, beutari. Nabi Muhammad geupeusôk pakaian syurga. Itanyoe kon, enteuk keuneuk meurumpok ngon camat, pakai bajèe jah. Meurumpok ngon gubernur, bajèe jah. Adak hana bajèe jah droe, sewa bajèe jah gob. Nak groe meurumpok gubernur. Enteuk tajak bak Jumat, na ureueng nyang inoe hat geujak bak Jumat, mantong sôk bajèe Golkar. Bak beringin, ukheue ka watèe. Bahô sapat ngon takue jeuet. Sagoe blah radeh bajèe PDI. Hi keubeue ka hi buaya teuh. Ka tinggai ka putih takue keubeue. Mantong sôk bajèe nyan. Uroe Jumat ang habéh gura geuduek bak sagoe. Alèh nyan tupi ka kuneng lagèe boh seutui. Ék ukèe geuitam. Misè ka itreun siblah. I babah meurijah-rijah. I jakrong tetron ka iék bak lipat deuh. Ya gob-gob. Kaya kai kamat nyang meutan deungon. Ikheun lé ureueng sidroe teuk ka peugah hai kai kamat. Hana jeuet, pakon? Kadang aulia. Lampah taplè minyeuk bensin, tateut aulia meudua boh model nyan lam meuseujid, tutong. Meurumpok ngon Allah habéh gura. Padahai meunyoe tameurumpok ngon Allah beugara, kiban? I gob jamaah gob, awak Afghanistan, watèe muprang ngon Amerika na, lam muprang, lam angén badai, lam abée, surban dipakai, bajée panyang trok u gaki. Imuprang han rhot surban. Imuprang han teuhah bajée. Itanyoe iteken teusuet rot ureuëng pih na. Iteken prang, meunan iteken ka suet bajée dum ureuëng. Ureuëng inong ka sôk pakaian keutan, igam neukalon lam prang. Nyang keujeuet, awak Afghanistan dubna geubantu lé Allah. Watée ijak Amerika, jikirém moto tang, jipot anoe, jibeudôh debu, badai debu. Gadôh moto tang lam anoe. Nyan kalau geubantu awaknyan lé Allah. Itanyoe kon, mikirém moto tang. Enteuk jipot angén, lam tanoh jibri moto tang, tum di bak ureuëng. Awaknyoe kan gadôh lam tanoh. Nyan geubantu lé Allah. Itanyoe kon, han geubantu nyan ban, hana tau pernah tabantu Allah. Hadirin yang berbahagia, bukan. Nyan kalau, andai kata geutanyoe si lam uroe Jumat di masjid. Kita ureuëng geusôk pakaian, teungku-teungku haji, bajée haji mandum, topi haji mandum. Adak kan geutanyoe pih teungku haji meusti keunong bajée putéh, bak saboh masjid. Tabloe bajée putéh sabab sunat uroe Jumat sôk bajée putéh, pakaian putéh. Jakrong putéh, bajée putéh, tabloe ju bajée putéh panyang trok gaki. Sôk bajée putéh mandum, teuh sujud, Allahu Akbar. Teubayang ureuëng sang-sang cit pat lam padang Arafah. Sang-sang hideh di tanoh suci tu mandum putéh mandum. Bèe wangi mandum. Allah Akbar, subhanallah. Cukup seunang hati. Alèh nyan teuh tameurumpok ngon Allah beutari trok bak silop, bila peureulèe tajak meuseujid silop meuhai mandum. Teukeudi bak reunyeun jeuet atô silop, di watèe karfil aneuk reunyeun, aneuk reunyeun peurtama, aneuk reunyeun keudua Apache mandum. Yang yub Dodoni mandum. Meususun lhèe boh aneuk reunyeun ban lhèe macam silop. Ureueng seumayang teunang seumayang. Meusti ureueng nyang na silop Apache tinggai geuh, "Eh, icu watèe lom." Tinggai geuh meunyoe icu Dodoni, kucok apa, kucok karfil, meuhai karfil. Jadi hana susah ureueng, teutap aman seumayang. Tapi uroe nyoe kon, asai tasôk silop meuhai, hana mangat até taseumayang. Pakon tinggai teuh, icok watèe lom. Otomatis meunyoe ka icok silop kulét, nyang itinggai silop Swallow. Taeu teuk silop Swallow tinggai meuseujid meubaréh silop Swallow. Eunteuk tapeuriksa silop Swallow nyan uneun mandum-mandum, wie lé soe-soe. Subhanallah, umat Islam. Tajak u meuseujid, meunyoe andai kata meuseujid nyan luwah lapangan jih meuatô ikeue Kijang Innova mandum, BL-BL mirah. Ilikot Kijang Innova Avanza mandum. Ilikot Avanza Escudo mandum. Ilikot Escudo baru moto-moto sedan. Meuatô blah radeh Kijang kapsul mandum. Teunang taseumayang. Tapi uroe nyoe kon ureueng kaya payah geujak lam gampông jak seumayang. Ban geutamong ureueng kaya ngon moto mewah sab geupeudong moto, igét nyan ban geucok mantong moto nyan. Mantong plastik kurusi, mantong meuplastik dalam. Ka trok ureueng gasien geujak peudong itangen sampéng moto. Ureueng kaya meuduek-duek até geuh, "Ék reubah itangen ateueh moto droe." Meunyoe reubah keunong teutang meucureh moto droe ku 5 juta ongkoh deumpul mantong ongkoh cék. Meusti teukeudi geubeudôh ureueng kaya nyan geucok itangen geupinah geubeuet geupeuduek laén. Peue keu lé ureueng gasien? "Eh, sambang that. Sigoe ék mata tangen-tangen lom pinah." Nyan, kai ureueng gasien bumi lanya gob, nyan teunang até. Nyang mangat tabeuet tangen pam tapéh beumaté geuh inan ngon cahi. Hadirin yang berbahagia, Nabi geupeusôk pakaian syurga, geuboh bèe-bèewan untuk meurumpok ngon Allah. Adak muroh tajak meuseujid tapakèk minyeuk wangi mandum teunang ureueng. Peulom bak musala, sab musala bèe minyeuk wangi, teuh tasujud, Allahu Akbar, bèe minyeuk wangi, dak jeuet bèe tabeuet-beuet ulèe. Itanyoe kon teuh tasujud bak musala tanyoe meunyoe peue bèe geunteut. Dang tapeurasa-peurasa. Nyan nyang payah talakèe idin, keudeh phon-phon sab keu nyoe taseumayang tarawih nyang keudua, rakaat nyang keudua, keudeh ka u likot. Alèh nyan teuh taeu sigoe teuk ureueng-ureueng hana lé. Pakon? Macam bèe ureueng. Blah radeh na di bak sagoe jih bèe malaikat suboh. Blah radeh cit bèe geutiek keu rakyat tu. Bukan. Nabi Muhammad ka siap mandum, geutôb geusôk pakaian syurga. Muhammad ka siap. Geutanyong lé Nabi Muhammad bak Jibril, "Jibril, ngon peue tajak Jibril?" "Muhammad, Allah telah menyiapkan satu kendaraan yang luar biasa, Muhammad." "Pat Jibril?" "Pat ikeue masjid, Muhammad." Geubeudôh Nabi neukalon. Watèe neupandang ateueh burak nyan, cukup tari burak, sayeuep dari meuh, intan permata, zamrud, mutiara, cukup gèt geupeugah lé Allah. Mana kendaraan nyang lagèe nyan Nabi brek brok, brek brok, brek brok, laju jiteubiet keudroe jih mata. Geupaleng Jibril geutanyong, "Muhammad, tidak senang anda berjumpa dengan Allah?" "Senang, Jibril." "Tapi kenapa anda menangis? Pakon taklik, Muhammad?" Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Kiban han lôn klik, Jibril. Malam nyoe lôn akan lôn jak perjalanan yang cukup jauh. Allah Taala ka geusiapkan kendaraan yang cukup hebat. Bagi umat lôn singoh jak lam padang mahsyar, mereka tidak kenal garis finish, jak sabe-sabe, muploh thon lam padang mahsyar, muploh ribèe thon lam padang mahsyar, awaknyan ék na geubi kendaraan. Bila umat lôn hana geubi kendaraan Jibril, leubeh gèt malam nyoe Jibril bèk taék kendaraan nyan tajak ngon tapak mantong Jibril." Geujaweueb Jibril, "Nyan nyang gohlom na program, Muhammad." Adak hana tapeugah Jibril. Nyoe ka meukarat lom. Ngon burak ka lheueh meukarat sigoe, ngon Muhammad meukarat lom sah. Ya Allah! Ada apa lagi, Jibril? Muhammad bertanya bagi umatnya, keu umat dipaki singoh. Ék na neubi kendaraan nyoe dah, nak jaweueb nyoe. Jibril ka jaweueb laju, umat jih asai patéh lagèe kayu, alèh nyan itinggai lagèe tatam, kan tabi cit. Aneuk jaweueb lé Jibril lagèe nyan, barulah seunang até Nabi Muhammad. Baru neubeudôh Nabi Muhammad, neupeutoe keunan bak burak. Neusilak ija, "Bismillahirrahmanirrahim." Neubeuet aki uneuen. Watée neuneuk lingkeue keunan ateueh burak, keucundrung migrop burak. Peuet mètè cèt burak. Keumudian Jibril jak tanyong bak burak, "Hei burak, kenapa kamu cèn?" Ijaweueb lé burak, "Bagaimana saya tidak cèn?" Nyang keuneuk ék di lôn nyan tho. Alah, hai burak lempang.